Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari 1 19 hari bulan 2 begulai aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu ngau berita tu. Perintah bisi ati dekat nganjung mayuh agi nembiak Malaysia nampung pelajar di menua luar bak bidang pelajar teknikal ngau latih vocational TVET setipak ngau juluk ati ngelati ke sektor TVET di menua tu. Sapi Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi madah kenyat sebagi ari ubah ti dekat dipejalai ke perintah ba dalam bidang TVET kelimpah ring ubah tanggap sekeda orang ti madah nembiak ti ngambil TVET-nya sidak kekurang ba perkara akademik. Ia madah tajat TVET udah berengkah sebedau merdeka pengawak-pengawak ari perintah sebedau tu hendak tentu ngemerat ke perkaranya. Nyalai perintah dekat nguing tanggap bala apa indai ngomen mayuh pasal bidang tu megak nyedia ke batang pengawak ke cukup mana. Ia maksud ke jaku tu bab pengerami bergelumuk bertemu ngau kira 70 ikut nembiak Malaysia di Jipun kemari. Ahmad Zahid jadi Chairman Komiti Council TVET Malaysia madah ke perintah megak berundiang dekat nambah ke elawin sarai hidup pelajar ti dekat nampung pelajar bab bidangnya di menua luar nyengkam Jipun. Orang gawat perintah kelebih lagi agensi-agensi perintah menua di Betung dipinta ngangkat ke pemanah pengawak sidak. Sapi Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas Madah tu berguna ke benar, berguna ke benar ke pemansang ngau pengelantar rakyat di Betung. Ia madah orang gawak perintah patut nentu ke tiap bengkal langgur pemansang perintah menua di pejalai nitih ke timpuh ke udah diletak. Tu dikena nangkup peminta pengguna rakyat kelimpari perintah menua tersedia ke mayuh bengkal bantu. Pengawal temegah dekat nentu ke julu ati bak strategi pemansang sepengguna COVID-19 2030 ulih dijapai. Ia bisa benar pengarap ngau kerjasama ari semua agensi julu atinya ulih dikemujur. Dato' Amar Douglas maksud kerja kutuk bak pengerami makan lemai orang gawak perintah bagi menua betuang bergulai ngau 36 bengkak agensi. Sama bisi data yang sapi Menteri Nembiak Lumbak Ngemain serta pemansang orang dagang kelalunya di Adun Layar Datuk Gerald Rentap Jabu Ngau sapi Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Miat Ngau Pengelantar Ban Bangsa Datuk Muhammad Raziz Hitam. Upis Dagang Ngau Dagang Temuai Sarawak ke dibuka di Brunei Startup kena bulan 4 tuilat di Adang dekat negap kagi kerjasama bas sektor dagang temuai serta dagang antara Sarawak Brunei. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awan Tengah Liasan madah ke upisnya dibuka bak Bandar Seri Begawan terdekatnya di ke kaul kerjasama antara Sarawak Brunei bak pengawak ngangkat ke ekonomi temeri penguntung bergulai sama. Tujuan kita untuk mewujudkan pejabat uh, pelancongan dan uh, perdagangan di Brunei ialah untuk uh, to facilitate uh, uh, dari segi uh, perkembangan uh, uh, sektor tourism dan juga perdagangan uh, antara kedua-dua uh, uh, negeri dan negara Brunei Darussalam. Ia maksud kerja kutu udaya berjadi ke program Mesra Persekutuan Gerempung Orang Induk PPWS 34 bab penentang tebing sungai Kampung Datuk Kuala Lawas. Datuk Amarawan Tengah kelalunya di Menteri Pengeraja Asal Ngau Pemansang Negeri 2, Menteri Dagang Antarabangsa, Industri Ngau Meranak ke Pokok, bisa benar pengharap ngau kerjasamanya megak dekatnya dia ke peluang meranak ke pokok timeri penguntung ngagai dua bengkah menua tu. Upis Tatuk menggak bisa disikap ngau upis pengurusan kelimpah hari pameran Nur Ngatur Expo serta program sidak. Apai indai kebisi anak tibisi kelai berkeperluan khas dipinta anak malu mai anak sidak berubat diagnosis ngau intervensi tumu. Menteri Pemansang Orang Induk dan Biak ngau Pengelantaraban Bangsa Datuk Seri Haja Fatimah Abdullah madahka diagnosis ngau intervensi tumu tu berguna benar kena beri ubah tim manah ngagai anak miat serta apa indai. Nyala yang minta apa indai hendak berasai malu entik semak bisi anak berkeperluan khas baka cerebral palsy ngau ya kebukai. Kita tekankan kepada diagnosis awal dan intervensi awal sebab bila ini berlaku maka kadar uh, dari segi sukses untuk uh, apa nama. Perubahan ya, positif adalah lebih baik jika diagnosis itu dibuat lewat dan intervensi dibuat lewat. Itu sebabnya kita tekankan early intervention, early diagnosis, early intervention. Dan bagi ibu bapa ya, yang mempunyai anak-anak yang berkeperluan khas ini, saya juga ingin sarankan jangan merasa malu. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita udah ti bejadi ke Dewan Wishes Land Bokia Miri di Kem Piasau Miri. Ia mega meri terima kasih ngagai Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif ngau Seni Pemerintah Sarawak ke lalu nyadi Adun Piasau Datuk Sebastian Ting Chiu Yu ti udah ngemujur ke juluk ati Dewan Wishes Land Bokia Miri ngau pengawak ngangkat ke pemanah Taman Magic Wishes Miri ngena agih belanja RM250,000 ari perintah. Padang Bokia Wishes Land Miri tu keterubah diatur di Sarawak serta nitia ke atur ke udah diletak gerempung lumbak ngamayan antarabangsa Bokia. Wishes Land Miri nyediakan servis fisioterapi, hidroterapi, terapi pengawak, akademik, pengawak nintengari, main terapi, ngangubat nembiak miat. Rumah terbuka Tahun Baru Cina Parti Demokratik Progresif PDP diatur cukup rami ngau penatai pengabang Ari Pupu Raban Bangsa. Pengawak nerima pengabang ke diatur Bak Dewan Suara Bintulu Temegak di Guluk Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Budaya ke lalu nyadi kaban Dewan Suara Bintulu Mada ngatur pengawak nerima pengabang tu ulih ngemansang ke agi sektor dagang temuai ti mata penatai orang ari menua luar ke Sarawak serta ngerapit ke kaul antara pupu raban bangsa, jalai pengarap ngau budaya. Hari ini kita boleh membuktikan di Sarawak ini. Hari ini kita rumah terbuka ini, walaupun tahun baru Cina, kita nampak semua kaum Melayu, Cina, Iban, Melanau, pun ada daripada orang Ulu bersama-sama kita di Dewan ini. This has been proven under the leadership of our Premier Yang Amat Berhormat Datuk Patinggi. Ia maksud kerja ketuk maya pengerami rumah terbuka Tahun Baru Cina PDP di Bintulu. Bak pengerami itu bisi ngatur pengawak mandang ke main asal serta berperindang ngau lagu Ari Pupu Raban Bangsa. Lebih 10,000 ikut orang udah nganguluk rumah terbuka tu ti diatur berlabuh hari pukul 8.30 pagi nyentuk ke pukul 1 ngalih hari. Sukan ngayuh basikal dekat majak di Kelaku nyadi siti hari produk dagang temuai di Negeri Miri. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah tu berindik hari penyampau orang ke masuk sukan ngayuh basikal di pelabak majak nambah kelebih lagi hari menua luar ke alai gerempung tau ke kelab sukan ngayuh basikal dekat bergempung ngau Opis Menteri Nembiak Lumbak Ngau Mayan Sarawak ngatur sukan yang ngagai tikas antarabangsa bat tahun Siti Tuila. Sebenar pandemik COVID-19 3 tahun kuda lalu, penyampau orang ke ngambil bagi bak acara ngayuh basikal tu lebih hari 600 ikut tang nurun ngagai 200 bat tahun tu. Ia megamadah ke Miri nyadi palan ti cukup manah alai ngatur sukan ngayuh basikal laban jalai alun ti landai berengkari pasar besar nyentuk ke ngagai Kuala Baram. Miri has a very good venue for cycling because we have quite flat. We have cycling up to Kuala Baram, for example, the whole area. Previously, we had this international cycling competition. So I would like to encourage our Masterpiece Cycling Club to organize international cycling next year, and our youth and sports, our ministry here will give them the support. Ia maksud kerja kutu udah tinyuak ke prize ngagai orang tinggal masuk. Miri Criterium 1.0 Cycling Race Masterpiece Cycling Club bak Jalan Marina Miri. 225 ikut orang nyengkam 28 ikut rakyat menua luar bisik ngau ngayuh basikal bak penyawah 2 km. Sidak kemenan nerima prize mata duit, trofi ngau midul. Gerempung ngau kelab-kelab bak Sitak Dun Jemoreng dipinta cakah ngatur program ngau pengawak timeri empas ke mana ngagai Mensemayuh. Sapi Menteri Baupis Premier Sarawak Integriti Ngau Ombudsman Dato' Dr. Juanda Jaya Madah tu dikena nentu ke Mensemayuh seruran cakah bak pengawak ti dipejalai ke kelebih lagi program ungkup raban nembiak. Programnya ulih ngerapit ke kawal kelimpari ngemeran gaya hidup ti berpengerai serta nyeliah hari pengawak ti endak mana. Nyala yang minta gerempung-gerempung bak Jemoreng ti dekat ngatur pengawak nganjung peminta. Anti semak bisi kelab tau ke gerempung bisi ati ngatur sebarang pengawak, peminta patut disempulang ngorintai langgur pengawak ti dekat diatur bas pemanya tahun, dokumen bukai ngambil ulih di perundiang. Enti mayuh pengawa ti manah ngagai pengerai diatur ba genturung pendiau, nya deka numbuhka gerempung kerejasama ngambi enda tepejuh enggau pengawa ti enda menuku. Iya mansutka jaku tu ba pengawa nyerahka geran Projek Mit Menua Pesisir, MRP, JKKK, Pelilih Matu, kena Hari Enam tu tadi. Adun Jemoreng tu mega bisi nyerahka geran MRP RM125,000 ngagai 11 JKKK, Komiti Kraftangan Matu enggau Komiti Pengatur KMKK sitak Dun Jemoreng. Serakup Bangsa Kejaman Sarawak PBKS ti begempung enggau Unimas sereta Dewan Bahasa enggau Pustaka DBP Menua Sarawak diatu benung ba pengawa dokumentasi leka jaku asal bansa Kejaman. Bengkel ti diatur tu enggau tuju kena ngumpul semua leka jaku asal bansa tu ti udah direjister dipasuk ba dalam sistem database sebedau ti dikeluar nyadi palan alai ngulihka penerang. Pengawa tu nyengkaum dokumentasi pasal pikir, budaya enggau main asal bansa Kejaman. Bengkel tiga hari ti tembu diatur sehari nya numpu ngagai bansa Kejaman ba kandang Belaga. Antara pekara ti dokumentasi nyengkaum sejarah enggau penatai asal, jaku enggau nyurat, budaya ti nyengkaum struktur sosial bansa enggau ruang bilik, seni, kereja tukang enggau asil pengelandik jari, ngaga tukuh, sereta ekonomi bansa Kejaman ngidupka diri. Projek dokumentasi tu bisi tiga fasa dikena ngeluarka bup enggau mega kamus dalam jaku Kejaman. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke pagi tu ari sungai ke tasik Palestin deka merdeka. Jadi ngutuk aku Bumawian madah ke diri mupuk dulu.